Anastasia Kibutz ist Armenierin und ist hinter einem eisernen Vorhang aufgewachsen. Kommunismus heißt das, dass du nicht Freiheit hast. Du bist von deinem Staat, von deiner Behörde abhängig. Du musst das machen, was sie verlangen. Vom Geheimdienst schikaniert. Im Fenster zum Sonntag.